Lero Panyasa Voice Box aboni kalindo omwe wanyadira amangoti the DC President Muguchila Malawi First the People First abweranso lero ndi nkhani ziwiri zitatu zimene akufuna kuwauza amalawi koma makamaka nkhani yawo yayikulu ndi yokhuza ndi zisankho za pa 16 September 2025 yowa ali ndi pempho pano kuti dandaulo akudandaulira atsogolera zipani zotsutsa kuti chonde takhalani ndi mtima odzichepetsa ngati mmene adaonetsera malemu Dr. Saulos Klaus Chilima omwe adalolera kukhala Vice President kachiwiri kuti cholinga chokuti apulumutse amalawi akufunsa kuti chonde anzathu opposition tapangani chimodzi tabwerani pamodzi mombole amalawi kuti chikuvuta ndi chani kuti zimenezi zitheke kulankhula kumeneko kwa aboni kalindo lero Panyasa Voice Box ndipamusana choke mafuna mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. The DC President wanu wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Malawi mopanda mantha mosanyumusidwa. Ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo zili ndiwe chikakupweteke chinthucho kapena chisakakupweteke, ukakondwere nacho kapena usakakondwere nacho, ukakwiye kapena usakakwiye. Koma ine ndizangoyima pa chilungamo ndipo sindimaopa wina aliyense. Olo kumangidwa ndikoza kumangidwa bora ningonena chilungamocho. Ndi uchisiri weniweni kumachizemba chilungamo ndikumanena boza koma ukudziwa kuti chilungamo ndichi. Lero tiunikira kwambiri za chikhalidwe cha malemu Saulos Chilima amene anali odzichepesa kwambiri, a living example, munthu wokonda dziko lake, zimene zikulephereka kwambiri kwa atsogoleri amene alipo lero ndi cholinga kuti awombole amalawi, ndi cholinga kuti aphule amalawi mu ng'anjo ya moto. Koma tisanafike kumeneko kulongosola kapena kutambasula za chikhalidwe cha malemu Saulos Chilima zimene zikukanika mwa atsogoleri alerowa, nafuna ndikuyambireni ndi nkhani yomvetsa chisoni yochokera ku Manebu. Tikunena pano ana akuona tu mayeso awo a JC kuzera pa Facebook. Manebu ndi bungwe lomvetsa chisoni kwambiri limene sopano mayeso aja sopano asuluka salinso ngati mayeso mwakale okuti atati akufusefuso ukugona ukhoza kuliyankha fusolo chifukwa Manebu inali kale. Ana ambirimbiri akuona mayeso ngakhale olo a Zodiac asimikizira zimene zikunena kuti ana akuona mayeso kuzera pa intaneti, mayeso okuti sanatuluke, mayeso a Standard 8, mayeso a JC. Kaziko komvetsa chisoni kwambiri. Sopano ndiye pamene popo chinsisi chili pati ngati mayeso mwatulusa ndikukaponya pa website pano ana ndikumaona mayesowo yeti simunauluse kunena kuti mayeso atuluka. What's that? That's being childish. And even President Chakwera anayenera kuti achite fire akuluakulu aku Manebu chifukwa palibe chimene akupanga. Andi Manebu tu ndi bungwe limene linkalemekezedwa kale. Even akamalembesa mayeso anthu ankaziwa kunena kuti yes, ili ni Manebu. Manebu yakale inali Manebu, anthu kumanyadira. Even olo maziphunzitsi ndi apolisi akati akamapita kumakalembesa mayeso a Manebu, anthu ankaziwa kuti ife tikufuna tikagwire ntchito. Koma lero litu as we talk now, Manebu inayamba kumalembesa mayeso kuwauza anthu kuti akachite invigilate, apolisi akayang'anire mayeso koma pa ngongole. Tikunena panopa anthu amene analembesa mayeso a Standard 8, a JC awo atulukawa pakana form 4, maziphunzitsi komanso apolisi sanalandire ndalama zawo. Ndizomvetsa chisoni chifukwa anthu amene ngati kuli anthu amene ali amavutika kwambiri m'Malawi muno ndi apolisi komanso maziphunzitsi. Andi mukumatenga anthu ngati amene ngati anthu opepera, ngati alibe mafamilies awo, kuwatenga mma stations mwawo kukawalembesa mayeso, koma mayeso wangongoleko amene kukaonesa mayeso kuti apangise invigilation kapena iye achite guard mayeso koma pa ngongole. What's that? Andi ni madabu anazo zimene system imene iyi ngakhale kumeki iliko, system imene iyi yalowa kwambiri ngakhale mu government kuti anthu akuyitanidwa ku workshop
koma workshop yo yangongole anthu akuyitanidwa kuti akagwire ntchito kumeki koma kumapezeka kuti anthu osalipidwa. Ena ndi awa amanebu akuwatenga apolisi kuwatenga maziphunzitsi akapanga invigilation mayeso a standard 8 anthu sanalandire pakana lero, mayeso a JC anthu sanalandire pakana lero, mayeso a form 4 anthu sanalandire pakana leroli. What's that? This is a very very awkward situation, very very pathetic. Kunena kuti dziko la Malawi akuluakulu amakhoza kupanga mapulogalamu awo koma akudziwa kunena kuti kumene akupita ndi ku field anthu akuyenera kuti akalandire ma allowance, anthu akayenera akalandire ndalama zawo, koma mukumawuza anthu aja kunena kuti tipaseni manambala anu, ma account iyayi, ma phone numbers tikutumizirani ndalama pakana lero. Anthu okuba kwambiri. System iyi sindikudziwa kunena kuti anayibweresa ni ndani, yoma atenga anthu osiyana-siyana ngakhale ulo ku Ministry of Health kumene anthu amapita ku workshop kumabangongole. In every department ngakhale ulo ku agriculture anthu akupita kumakagwira ntchito, kupita ku field pangongole komanso ndalama zosapasa. Sindikudziwa kuti ndi usogoleri wa mtundu wanji. Izizi zikuchitika zikuzunza ma families, zikuzunza anthu chifukwa amakhala kuti agwirisa ntchito ndalama zawo. Apolisi to amatenga ndalama zawo. Ulendo kumapita kumakayang'anira mayeso, kumakachita gadi mayeso using their transports. Chimodzimodzinso maziphunzitsi ena amachokera kutali ndi ndalama zawo koma ndalamazo pakana lero sizinatuluke. Kodi mukamapangana m'maofesi m'mamiting mwano inu akuluakulu ma directors mmakhala mulibe ndi mtima wa olera, mulibe mtima wa umunthu onena kuti anthu amene tikuagwirisa ntchito wa sizinyamatuya sizisulo koma ndi anthu amene ali ndi mafamilies yawo, ndi anthu olemekezeka. And this must stop immediately. Ine ngati president wa anthu osauka nkhani imene imaninyasa kwambiri ndikamamva kuchokera kwa anthu osiyana-siyana akudandaula kunena kuti anthu atitenga 1 week 2 weeks ino mungamusunge munthu ku field 2 weeks mene akupangira ngati Amalawi blood transfusion aja kuwatenga anthu awo ulendo nawo ku field kukapanga za magazi ndikubawuza kuti ndalama muzalandirabe, amene akuona kuti ndalama alibe zache zoyendera basi asapiteko. In that way, are we going to develop this country? Are we going to develop this country? Koma chimene chikudziwa asogoleri ndikuba basi kuba. So lero mayeso atuluka ana akuona marizasi koma mayeso sanatuluke officially. Leroli chifukwa chani? Mtima wakatangale, mtima wokuba. Zimene akunena Michael Usija kunena kuti mboma mumavunda sikuti akuna mayi. Akunena chilungamo. These are the typical examples za corruption. Kusagwira ntchito mokhulupirika monga mene amapangira kamuzu mujamo. Lero anthu ena amene ndikufuna kuwalirira ndi ma secondary school teachers amene alipo over 150. Ma secondary school teachers amene anapasidwa promotion kuchokera pa 1 April 2025 amene salary zawo akhala nthawi yonseyi akulandira kuchokera kuma councils kwawo kapena kuma divisions, atangolandira promotion kuchokera pa 1 April 2025 kuchokera mu Juni, July kuzafika lero masalaries yawo kulibe. Siti kudziwa kunena kuti kodi akuluakulu inu aku treasury mitu yanu imayenda bwino kutero kwa anthu aku treasury, aku division komanso aku council amene amayang'anira za ndalama. Aba ndalama za ma secondary school teachers okwanira 150. Ndiye mutenge 150 times ma salaries yawo ndi ndalama zingati zimene agawana anthu amene wawa. Ndalama zimene zizi zabedwa ku treasury mogwirizana ndi aku division ndi kuma councils. Ma secondary school teachers amene anapasidwa promotion pa 1 April to grade TI. Anthu amene wawa akuzunzika kopsa, ena wali mmakatapira, ena ali mungongolezo saziwika bwino, andi mphunzitsi akaphunzitsa bwanji with that environment. Environment ngati imene iyi mphunzitsi akaphunzitsa bwanji. So ndinafuna ndikuuze ninuyo a president achakwera kunena kuti ma promotion yanu mmapanga kuti muzipanga matamawa anthu akuoneni ngati kapena inuyo ndi inodolo. Lero ndizikuzuzisa anthu. And even ku department imene imayang'anira zomanga ku Ministry of Education kumene kuku anthu akuba ndalama kopsa.
director wakumene koko anasiya kubwera kuntchito, ndalama zonse za ma projects akuzitenga kumazipitisa ku campaign. Olo ma contractors amene akugwira ntchito kumene koko pakana lero ma contractors sakulandira ndalama zawo. And yetu mukuachita force ma contractors muno Malawi azomangamanga kunena kuti asirize mwezi uno ntchito zonse ma projects zonse asirize ndicho linga kuti mukuthamangira ku campaign. Asirize bwanji ma projects amene wawa, and yet you are not paying them. Kuli maujeni ambiri mbiri, ma contractors ambiri mbiri akuzunzika kuopsha. Maujeni yao simuna alipiri pakana leroli and ndrama zingobedwa. Ku Ministry of Education kulilongwe, department yazo manga ya ma projects. Imene imayang'anira zo manga kumanga masukulu, kumanga chani zosiyana zokukhuzana ndi ku Ministry of Education. Kumene kukuli umbava kuopsha. And sindi kudziwa kunena kuti mukamakhala m'maofesi mo mmaganiza bwanji, simmakhala mukuona kuti ziko limakhoza kusintha. Ziko limakhoza kusintha mwangokhala basi kumaba basi. And kwina nduku ku local government kumene kumagwira kalekale timamuti buka matemv, kumene kukwa ine ndimanyadira kwambiri kunena kuti iye uja akukayima ndale anachita resign. Koma leroli ku local government kuli anthu ambiri mbiri amene ajoina ndale under MCP ticket. Leroli anthu aja anangotenga malivi sanachite resign. Malamulo amanena kuti munthu agama waboma amene ali servant, civil servant, akamaka joina ndale, any civil servant akuyenera achite resign. Koma kuli anthu akulu a MCP amene ena akugwira ntchito ku local government, ena akugwira ntchito ku agriculture, ena akugwira ntchito ma ministries osiyana amene wawa sanachite resign. Kodi akanakhala kuti amene wandi ya opposition lero zisana wavute. Mukamapanga zinthu zanu muzidziwa muzipanga zinthu mosatira malamulo. This is completely nonsense. Nkhani yanga lero ya ikulu kwambiri ndikuchita reflect moyo wa Saulo Chilima. Munthu anali wozichepesa, munthu anali ololera, okonda dziko lake, zimene mwasogoleri ambiri mulibemo. Ndamva chisoni kwambiri ndi mmene dziko lili kuyendera, kuona mmene MCP yaonongera dziko lino. Ndikamaganizira mbuyo mmene zinaliri, Saulo Chilima anali vice president wa dziko. Anali ndi ufulu okula mtima amene akanakulira mtima. Koma anayang'ana the bigger picture. Mmene anthu akuvutikira, Saulo sanalolera kuzichepesa kukakhalanso vice president wa Chakwera. Lero nduyu anamwalira mosadziwika bwino. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti leroli tili ndi so energetic people, the likes of Daliso Kabambe, likes of Nankhumwa, Amwene Fumbo, aujene awa Michael Ousi, Amai Joyce Banda, amene tundikuwaona kuti awawa ndi so energetic, aujene awa atupere muluzi. You mean anthu inuyo mukulephera kukhala pamodzi, mukulephera kugwirira ntchito limodzi ndikuliwombola dziko ili. Talionene mmene dziko ili mmene likuboyirira. Inu zoona ana ang'ono ngati inuyo mukulephera ndithu kulikonda dziko lanu mmene analikondera malemu Saulo Chilima. And sindikudziwa kuti kodi inu anthu inuyo mwachita kupepetulidwa. In 2019, 2020 anthu anachita team up zipani 9 against DPP. Lero mukulephera kuti zipani zosusa muchite team up against MCP. Kaya mwachita kulozedwa, kaya mwachita kupepetulidwa, kaya ni nkhani ya gride, kaya ni nkhani ya chani, koma dziko ili ndikuuzeni dziko ili likuyaka. Dziko ili silili bwino. Andi mukamanena kuti mfuna mukasogolere, mwasogolere Amalawi yache andani. Amalawi yake andani. You are failing to come together in zone. Daliso Kabambe kumene kuja kuli anthu anzeru okaoka. Daliso Kabambe ujeni atupere muluzi with his experience Nankhumwa, because don't rule that one in Nankhumwa, musamujite rule out. Ali ndi anthu ache amene iyi ujeni Joyce Banda ali ndi anthu ake, amene iyi ujeni Mwene Fumbo iyi ali ndi anthu ache. Uyu akutchedwa Michael Ousi pakali pano pande akukondedwa kopsa chifukwa akungoyima pa chilungamo kumangong'alula dziko lonse pakali pano pali kumukonda Michael Ousi. Ndi asogoleri osiyana-siyana amuzipani achina Chihana. Inuyo anyamata inu zoona
You can't come together ndikuliombola zikoli. What is the problem? Koma mukanaziwa mmene anthu akuvutikira ku mizi sibwenzi pano mukupanga zimenezi ana inu. Mukanaziwa mavuto amene ali Malawi muno sibwenzi pano mukupanga zimenezi. Mukanalikonda zikoli for the sake of the poor people, those that live below the poverty line. Mukanagwirizana deliberately. Koma ayi ndithu aliyense ali kaka atupere muluzi zona. You want to go alone. Michael Usi zona kulankhula kumeko mukulankhula zanzeruko. You can't team up with your friends. Ulo mwinaso zoganiza kuti mwinaso ndibwerere ku UTM ko kuja ndikapange nawo meji. You can't think of that. Amayi Joyce Banda ndewo kama amvera malankhulidwe awo amachita kumveka kuti no, she is ready anytime. You can't come together. Mene wapangira ngati Jehana ujayo kukagwira ntchito ndi a DPP. You can't do that. Anankhumwa, you are so loved, so energetic. You can't think of that. Mukupanga chani anthu inu osatenga mtima wa Saulo Sichilima kapena Malemu Sidiki Miya anali anthu ozichepesa okonda dziko ilili tikati asogoleri ndi amene akuyenera kuwakonda anthu awo. So pano ngati simukhala pamodzi anthu amene mukufuna muzika asogolerawo ndi ati. Ndizomvesa chisoni pamene Malawi wayakira leroli andi makamaka achinyamata mwina ife tajako ma Christmas koma ana ang'ono muziyang'ana ana anuwo mmakomomo kuti kodi ife titamwalira leroli mmene akuzunzira chakwerayi ana awo azapanga bwanji. You can't do that. You can't think of the future. Ndikukudandaulani kwambiri atupere muluzi. Ndikukudandaulani kwambiri anankhumwa. Ndikukudandaulani kwambiri amayi Kolousi. Ndikukudandaulani kwambiri amayi Joyce. Ndikukudandaulani kwambiri amwene Fumbo. Ndikudandaula nonse asogoleri osusa kuti nthawi ija inalipo nthawi imene anthu ankaitenga DPP kuti isabwereso mboma. Isazamulireso munachita timu apo. What is the problem now? Nanga inu a DPP mukupangapo chani? Lero ndizi ma constituencies ambiri simunachita field ma candidate. Andi mwina munali makangano okhaoka. Andi sindikuziwa kuti inu a DPP akukuloza nini ndani. Mukupita kumakapanga campaign ku Southern Region, Eastern Region, simukupita pa Central Region. Munthu sumathamangisa gwape okuphaipa. Umathamangisa gwape amene ali wamoyo kuti mukamugwire mumpe. Nanga kumpoto mpitako liti a DPP? Mpitako liti kumpotoko? Inu a DPP. Kumpoto mupitako liti President Professor Arthur Peter Mutharika. Akufunidwa kumpotoko, akufunidwa pakati, misonkhano mungopanga kumwera. Munthu sumapha gwape okuphaipa gwape umapha amene ali wamoyo masiku akucheperani panopa ndi 32 days remaining. When are you going to invade the Central Region? Amene amachita to invade the Central Region anali tuje no uyu amamutitani Gangata. Mamuziwa so buno sinambe nakumana naye. Gangata ndi amene amachita invade the Central Region. Akakhala daliso kabambe ndi chikuyenda pena paliponse chidalisocho. Chikuyenda kwa basi. Koma ndito are you going to win, you guys? Mukamapanga zimene zizi, are you going to win? Muombola Malawi amene akuzunzika amene fetereza wadula kwambiri 180 amene tumba la simenti lafika pa 50,000 chimanga chafika 80,000 ana akuzunzika ana akulephera sukulu. Muombola Malawi osakhala ndi mtima ngati wa Saulo Sichilima bwanji ozichepesa. Tizamulira Saulo Sichilima mpaka Saulo sanali ozichepesa kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.